Bandolo o Kristo musango mbe na binyo. Onyola jowela su obon bunya bwa ndedi di malanga o kalata kingen londe iba bepasi beba mwemba londe dom. Ndena di malanga mo di longe te abumbwedi balonge nje lotemno tete. Abumbwedi balonge nje lotemno tete. Lomo kaneno bunya lotanye ya mwaye. Banja lomengeleno bumbwedi bapepe. Mwiti timuni nomo bulu bwepon bebe. Bola bola na nkinya bola na jemeya bola ebola sango anyamuloloma ombu sebola ndutu bowen bomengele oma boto ekoto e ekotalonge. Masoma mabena wa hawanya bundea. Namse bolango udinala Kristo Yesu sango. Amen. Kingen londe ba be pasi be ba mwemba mlonde dum utene tila bena na Elia atimbiselena opudi lambo jambi nde wentemba na bamba be etum na wa ke omakusamo e tititenika ke osimakusamo. Amen. Bandolo o Kristo. Elisa atande mundenge mwa Elia. Mundenge mwa titimbe tape mutata mongo maba majoki Elia ale dino. Mambo mausabe mabole Elia na adiye Elisa na nabola na sona mwanu nde Elisa mbakaka. Ndota Elisa emalande londa yetena mo Elisa awedi o ebeidao obe epenye minkana o niponda amende no ojabwa Elia misoma Elisa masimende poto tom tom na mo. Muna tete muna yeye. Jabwa la Kristo omony lendi ndota su na mudimo ao musangi mu mabebi sodongo. Di ben lasu lambo di matatano. Nde din lambo di makusandemo yetena okambale. Jabwa lao la jen mo o ibiyao. Jene la ditande ngusamia jeno wa otombise mwana mwa mia. Osenga njia makwala no. Elangwe lambo di pepe di buki. Jombwe na jatele na lakisela miobe. Ombwe omombwe ngedi po onyola ngeli ese na odangwe okenge nga mudi musangie nde tena wombwe. Aɗeŋgea wá ó miso mɔ́ Kristo ɛ́mɛndɛ́ ɗéŋgea owá ó muléma. Omɛndɛ́ ɓɛ́nɛ lelóndi di ɓá dikaki lé yala musungeda ŋgɔ ó ɓôn bunya na minya mi mayɛ́ ó dina lá tetɛ́ muna na ndím sangi. Amen. Esele na bole wa masoma Nyambe weke onyola muyau na ndolango. Esele na dina longo la samena tena moi-moi. Esele ne yalango ebenge bekengenge. Esele ya sango. Na bon bunya bobende biso bunya bwa mnyenge. Nde na bunya bwa bolala mbong. Mbonga jene jene noa mbonga mbaka bibolo bongo. Na mbonga lakisane o nyola njeye na dimengele no. Namse wa momene otet na ben beteme mkusa na bana banyue namse awa nyangum e namse mbowedi namse awa nyangum namse motabeboa namse muna ye nbolone muna muna tete namse ndambi ya teo namse peye ne kombo nde wombwe mwemba mongo asango namse obosangi bongo osangise ozinala tete muna na mdi msangi nde na makwano wa na bolala wa masuma. Amen.